Nagputol. Ano man digdi, nagngani na kamot ko. Baka naman, tapos na. Pero maikot man siya, pero duman man siya mapisto. Tapos, pag kinapos, kaya may ready ka pang saro. Kinapos na siya, pasok sa rin. Ito man saro. Kadako kayang